Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, no kuv Zoo Muaj Xyooj yuav los tham txog ib qho xov xwm me ais nyob rau no rau nej tau paub tau hnov na. Xov xwm los yog dab neeg kuj yog huv tib si na yom. Qhia rau nej paub tias thaj chaw ntawm no no ces ib txwm thaum ub na yog ib lub hav xyoob hav ntoo hav ntsuag dub loj loj na, ces xyoob ntoo luaj rhawv xwb na cov phooj ywg na. Qhov tiaj tiaj ua teb nplej ntawm no thaum ntej mas peb ntov cov ntoo uas luaj thoob luaj rhawv xwb na. Es thaum ntej ub ces thaj chaw ntawm no yog phaj ej Txawj Cej na tuaj ntov tuaj ua na. Ces ua pas teb no tau, muab txhais tias kuj tau 20 lub xyoo nyob lawm na yom, tau 20 lub xyoo nyob lawm. Ces xws li kaw ntoo, ntov ntoo kaw ntoo ua tsev no ces tsuas yog tau li 10 lub xyoo li xwb yom. Ces pas teb twb ua ntej puag ntxov lawm na. Ces thaj chaw ntawm no mas ib txwm yeej tsis muaj neeg kav nyob na yom, kiam kiam thiab nyaum tas zog li. Muaj ib tug cov dab laug na yom, cov Hmoob Lauj no ces tuaj nyob, tuaj ntov ntoo tom sab kwj ha tom no na. Ces thaum nws dab leej leej thiab na yom, dab nyaum nyaum thiab ces ua rau nws tsuag ntshav rau nws tag ces nws cia tau mob ib tawg zaum ko ces mus txog ntua tsev xwb ces mob loo na, mob ces mob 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 ces muab txhais tias yuav luag tsis tsheej neeg na cov phooj ywg na. Ces thiaj li tau tso tseg tsis tuaj ntov tsob ntoo no ntxiv lawm. Tseem loj tshaj tsob zes no nyob ntawm no rau nej pom thiab na yom. Tsis tas li ntawd ces rov tom qab no, twb ntev rau tom qab no thiab mam li peb ua cov no na. Ces thiaj txog rau peb tuaj nyob, peb twb ua teb ua ntej lawm tab sis mas peb ho mam tuaj nyob lawv qab. Ces kuv txiv na, ua khawv koob leej leej no ces thiaj sim os, ces tij laug thiab peb sawv daws los nyob no peb los nyob ob yim no yom, ces thiaj li txheev khawv koob muab rab riam na yom, rab riam txheev khawv koob tag nrho ces cuam rab riam nrov fwv mus ntsia ntsees tus ntoo. Ces tus ntoo nyob kiag rau ntawm qhov tsob, ob tsob thaum ntawd ko mas kuv twb tiav hluas nyob thiab, 12 13 xyoo thiab na yom. Ces cuam riam ntsia ntsees rau ntawm tus ntoo nyob rau ntawm zeg no tsob, ob tsob txhuv ntuj liab liab na. Ces hais kiag hais tias thaum zaj khawv koob mas kuv kuj tsis paub thiab yom, tab sis mas cov lus mas tau hais tias qhov nws muab nws qhov puav pheej tso rau qhov ntoo qhov no yog leej twg muaj peev xwm mas leej twg los cim, los ntaus cim rau thiab leej twg tsis ntshai nws mas los ntaus cim thiab los no muab tau nws rab riam rho pov tseg lawm, es ua poob lawm, poob rov rau hauv pem teb mas mam li tsis nyob thaj chaw no mas cia rau lawv nyob na yom. Ces tsis tas li ntawd, tsis rho los yuav tsum ntaus cim muab ua tej laus hais tso puav pheej rau ntawd ces yuav tsum yog muab puav pheej coj los siv rau ntawd muab tso ntshav na yom, tsuag ntshav kom lo rab riam tej, yog muaj peev xwm ua tau li ntawd no ces thiaj li peb mam tsis nyob no na yom. Ces thiaj hais li ntawd ces thiaj ua li ntawd ib hmo tag kis tuaj ces rab riam nyob rab riam khov kho li qub na yom. Ces peb mam tuaj ua tsev peb mam tuaj nyob na yom. Ces peb mam tuaj ua tsev nyob ces lub qua tsev ces nyob rau nram uas tsob taub uas vam vam ntxhov ntxhov nram qhov nplej siab zog nrad na, ces thiaj ua tsev rau nrad na yom. Ces tsis ntev tom qab uas muaj 10 lub xyoo los yog rau xya lub xyoo ntawd thiab xwb yom, ces peb txiv kuj tau tso peb tseg nyob 2012 lub 8 hli ntuj no na yom, ces 89 hli ntuj no ntag, ces lub tsev los kuj piam tas lawm thiab yom, ces peb thiaj li, peb thiaj muab txav los nyob rau pem no na, txav los nyob rau pem no, ces txav los nyob pem no no ces peb ho ua ib lub tsev yog tsev lawj lawm, tsev lawj ces thaum ntawd kuv thaum ko ces kuv twb muaj li 18, 19 xyoo lawm thiab na. Ces kuv twb txawj kaw ntoo lawm ces kuv thiaj tuaj kaw ntoo ua ib lub tsev lawj, tuaj kaw cov ncej no ua ib lub tsev lawj. Ces lub tsev lawj loj dua lub no ntau na. Ces peb nyob nyob ces kuv mam li ua tsev lawj ces vov nqeeb xwb. Ces tsis muaj neeg nyob thiab ces peb mus nyob nyob tim tsev ho rau tuaj nyob nyob ntu puav no xwb ces ntsaum muab noj noj tag piam tag ces kuv yuav rov qab tuaj muab rhuav ua tsev av na, rov muab ua tsev av me me li no. Ces thiaj li yuav vuas tuaj vov es thiaj muab ua tsev av li no. Ces lub roob no kuj yog ib lub nyaum heev na, yog lub nyaum heev ib txwm cov tib neeg tsis kav nyob na cov phooj ywg na, tsis kav nyob ces tsuas yog thaum ko peb thiaj nyob xwb na yom. Ces twb thaum ko los mas thiaj nyob. Ces qhia rau nej paub tias kuv txiv mas yog ib tug khawv koob keej heev na, khawv koob keej heev os, nyaum khawv koob mas leej heev, txheev dab los leej li os. Cov ua neeb es txheev pem ntuj nqes tuaj, muab lub nruas khwb rau ntawm lub nraub qaum no na yom. Ces thaum ko ces kuj muaj ntau leej pom thiab na yom, peb txiv hlob tau mob ces ua neeb ces thiaj muab lub nruas neeb coj los txheev tag nrho ces npuab nkaus nraub qaum ces lub nruas neeb lo lua lauj, ruaj li ruaj xwb na, ruaj ruaj xwb ces qhov ko kuv kuj tsis pom thiab, thaum ko ces kuv kuj mus nrhiav tshuaj thiab nrhiav kwv tij neej tsa tuaj pab lawm ces kuv tsis pom thiab yom. Tab sis nyob rau peb niam tij thiab peb tij laug nkawd hu ua Ntxoov Lauj na, nkawd kuj pom, nkawd ntsia ntsoov na ces leej li leej xwb os, tab sis mas thaum tsis ntev ib xyoo tom qab ces peb txiv poob lawm na ces nim no ces peb ua laib ua lag tas tas na, ces tsis kawm tej khawv koob ntawd li os. Xa maim no ces Hmoob coob coob ces khawv koob tsis leej na, Hmoob coob ces khawv koob tsis leej ces ua nim no vaj tswv tas xwb na. Ces tam sim no ces kuv yog neeg ntseeg Tswv na, neeg ntseeg Tswv xwb na, tsis yog neeg nyob qub qe os. Ces kuv tsis khaws tej dab no li na yom. Ces nim no cov khawv koob txheev dab no mas kuv kuj tsis pom thiab, kuv kuj tsis paub yom. Tab sis hais txog kev cai Hmoob zaj tshoob txiv xaiv los mus rau tej ko ces kuv paub tag na, ces tab sis mas kuv muab tso pov tseg tag lawm xwb na. Es tsuas los tham ib qho me no xwb na. Kuv mam li tig rov mus rau sab tim kuv pom nej na, nej thiaj pom kuv thiab na. Nyob zoo na, tus no yog tij laug tus tub os, yog kiag peb tus tub na. Nyob zoo tub. Nyob zoo koj, kev ua teb kev ua movie thiab yom? Kev ua teb kev movie xwb na, tiag tiag mas ua twb tsis ua teb ua movie xwb. Nyob zoo. Tus no yog tij laug tus tub na, yog kiag ib ce dab ce qhua, yog kiag tub nyob ze xwb na. Ces hnub no tuaj teb, mus ua zog tav no mam tuaj saib teb zoo nkaus npau suav xwb ces thiaj tuaj ntsib tus tub no xwb na. Peb ces nyias tau nyias mus ua zog, ho tej lub sij hawm no peb ho los ncaj, peb ua teb ua ke sib ze no na. Ces nws ua teb pem ho kuv ua teb qhov no xwb, thiab peb ua teb ua ze ci na ces tsis ntev tom ntej no ces tej zaum peb yuav niaj hnub ua ke xwb na, tab sis mas txom txom nyem thiab ces thiaj li nyias mus nyias xwb os cov phooj ywg. Nyob zoo na cov phooj ywg na, ntsib nej li no xwb es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv zaj movie li ua no na cov phooj ywg na, ua tsaug ntau os.